Dor bubben, de witten. Ready for action. Die fertigen Geschütze, wo werden die sitzen? Dor drin. Oder weiter ummert? Artillery crew. That's a go. Armor here. Ready for action. Driver reporting. We got you. Where do you want us? Enemy birds. Ja, was möchten ihr doch? Permission for takeoff. Bitte, meine Jäger, gib mir die. What are the orders? Grab some cover. Reporting. Roger that. What are the orders? Roger that. Bitte, wo mit dem doch? Und du, du. 10 Minuten schon. Roger that. Move 'em, sir. Armor here. Won't fail. Ready for action. Du, wie schaut du aus? Bist, oder? Ja, die Jung. Ready for action. Saddled up. Roger that. Yes, sir. Going home. Ready for war. Orders confirmed. Armor here. Orders confirmed. Und ich wieder rein soll. Scheiße, warte mal. Die Katastrophe. Wo denn? Waiting your command. Ready for war. Orders confirmed. Alter, die greifen uns von Seiten an. What are the orders? Scheiße, du dumme Sau. Roger that. Alter, wollen wir schon priorisieren? Yes, Commander. Waiting your command. Waiting your command. Confirmed. What are the orders? Yes, sir. On my way. Die feindlichen Kräfte, jawohl. Alter. Awaiting your command. Armor here. Saddled up. Right away. What are the orders? Absolutely. Ja, bumm, den krieg ich. Yes. Roger that. Careful. Ready for war. Affirmative. So, die ballern die raus, ja. Roger that. Waiting for orders. What are your orders? Where do you want us? Und den legen wir in den Bunker. Infantry down. Mit der Schicht im Schacht ist. Saddled up. Absolutely. Truck ready. Bin ich nicht da. Tout à fait. Heb i jhørt. Roger that. Bum, her zurück. Where do you want us? Yeah, we're on it. Absolutely. Also mit dem Bunker, ha, sjuut, wie det aussieht. Eine Lebensaufgabe. So, ich dät mol sagen, da kennten noch drin sitzen. Roger. Ready for war. Righto. So, da sagt widder mol Fliegeralarm. Wer kummt denn? Der Spion, na gut. Righto. Nazis, dahoam, oder? Victory! Einer is immer dahoam. We're on the way. Where do you want us? Infantry down. Armor here. Affirmative. Hey, was is das denn? What are the orders? Ein Volltreffer. Absolutely. Der war's denn, mein Schluck. Artillery position. Sir, yes, sir. Awaiting your command. Yeah. Great shot. Where do you want? Got him. Feindliche Artillerie. Hab ich eigentlich gut erwischt. We're on it. Ja gut, die ballert nimmer. Saddled up. Righto. And reload. Ready for war. Orders confirmed. Saddled up. Orders confirmed. Here. Okay. What are the orders? Damit der Sherman, Sherman, also, Juni, du. Yeah. Roger that. Der hat noch seine Endrunden. Righto. So, gut. Absolutely. Where do you want it? Battery, sir, yes, sir. Armor here. Ready for action. On target. Die Hundsgemeinde auch noch da. Ready for action is confirmed. Saddled up. Get in the war. Bumm, Stellung halten. Hab ich net vergessen, gell, da muss ich auch noch hin. Ready for war. Affirmative. Yes. So, den brauch ich doch, Moment. On our way. Ready. Okay. So, die schreien hier. Die Nazis schreien auch gleich, wenn ich hin. Affirmative. Oh Gott. In Deckung. Battery. Panther. Arms ready. Ready for battle. Need to get closer. Der Panther schert sich lang. Mach mit meinem Panzer guten Prozess. We'll get it fixed up lickety split. What are your orders? Orders confirmed. So, die kommen aa widder her, gell? Schön gemütlich. Truck here. Waiting your command. Orders confirmed. Awaiting your command. Here, on it. Das is aa e Panzer, was aa nit. Schaut sich mal vor. Forward! Ready for war. Show him what you want. Artillery crew, arms ready. Ja, Buam, Feuer einstellen. Awaiting your command. Roger that. Oh, victory shot! Ja, is gut. Yes, sir. Artillery team, get Infantry down. Saddle up. Ja, pass auf, meine Artillerie. Die schwere trifft doch nimmer hinten. Orders confirmed. Außer Reichweite. Where do you want us? What are the orders? Die sind da. Yes, sir. Was suchst du da? Truck ready. We got you. Where do you want it? Die Nazis, wie schaut's aus? Jetzt beim Betten. Righto. What are the orders? Reload. Where do you want it? Orders confirmed. Ready for action. Saddled up. Righto. Hunt them down. Forward. Affirmative. Jawohl. Pass auf, die stehen rum. Orders confirmed. Ja, du bist neu, bitte die ganze Zeit. Faulenzer. So, dann müssen die grad das Ding da erobern. Die Ruinen da. Here. Roger. Yes. Affirmative. Here. Roger. So, es könnte sein, dass da welche drin sitzen, ha? Da drum, auf der anderen Höhe. What are the orders? Let's get to work. Affirmative. Ready for war. Battery. Acknowledged. Here. Where do you want us? What are the orders? Alter, Mister Sherman. Bereit. Roger that. Kumm ich do. Mal schauen, was do los is. Roger that. So, nix los. Yes, sir. Saddled up. Affirmative. Ready for action. Könnt aber sei, dass mir gleich die Munition ausgeht. Who stole my smokes? Driver reporting. We're over the wheel. What are the orders? Was haben wir da? Schnell voran. Where do you want it? Komm, so bleiben. Na gut, was mit dem Elefanten? Roger that. Yes? Ready for action. Wart einmal. Plane's en route. Aufklärer, eini do. Schau mich noch. Ready for war. Hey, ich hab nicht. Ganz schneller. Artillery position. Alter, wo is denn? Gut, dann. That's a go. Artillery crew. Victory! Right on target. Coordinates. Arms ready. Awaiting your command. Yes, sir. Ready for action. Ready for war. Roger that. Orders confirmed. Artillery crew. Awaiting your command. Orders confirmed. Yes? Acknowledged. Saddled up. Beide Tiger is kaputt, schön. Nur getroffen. Ich glaub, von hinten is er anfällig. Here. On our way. Ready for war. Sehr fix, bleib durch. Diese Steppen. Get some shells. Forward, absolutely. Wo Stellung halten. Ach so, warte schon.